Pinanganak di Senyor, di Senyor, oh di Senyor, pinanganak di Senyor. The Señor have mercy on us. Di Senyor, Señor, be patient with us. di Senyor, Señor, be generous to us. di Senyor, Señor, be merciful to us. di Senyor, Señor, be precious to us. di Senyor, Señor, be compassionate to us. di Senyor, oh di Senyor, pinanganak di Senyor. Di Senyor, oh di Senyor, pinanganak di Senyor. Señor, be kind-hearted to us. Di Senyor, Señor, hear our petitions, O Lord. di Senyor, pinanganak si Lolo, isang kita ang pangako, pinanganak di Senyor. Di Senyor, oh di Senyor, pinanganak di Senyor. Di Senyor, oh di Senyor, pinanganak di Senyor. Señor, forgive us our sins. Di Senyor, Let us forgive the others, O Lord. di Senyor, Señor, put us away from temptations, O Lord. di Senyor, Señor, deliver us from evil, O Lord. di Senyor, Señor, for Catholic Church in me. di Senyor, Señor, for the Holy Father in me. di Senyor, oh di Senyor, pinanganak di Senyor. Di Senyor, oh di Senyor, pinanganak di Senyor. Señor, for all the bishops in me. Di Senyor, Señor, for all the priests in me. di Senyor, Señor, for the religious in me. di Senyor, Señor, for the sisters in me. di Senyor, Señor, for consecrated persons in me. di Senyor, Señor, for more vocations in me. di Senyor, oh di Senyor, pinanganak di Senyor. Di Senyor, oh di Senyor, pinanganak di Senyor. Señor, for church workers in me. Di Senyor, Señor, for more missionaries in me. di Senyor, Señor, for more good priests in me. di Senyor, Señor, for more religious in me. di Senyor, Señor, for more good bishops in me. di Senyor, Señor, for good seminarians in me. di Senyor, oh di Senyor, pinanganak di Senyor. Di Senyor, oh di Senyor, pinanganak di Senyor. Señor, Viva di Senyor! Señor Santo Niño. Di Senyor! Señor, Viva Senyor Santo Niño! Viva di Senyor! Pinanganak si Lolo, pinanganak di Senyor. Mapagpukahan si Lolo, pinanganak di Senyor. Di Senyor, oh di Senyor, pinanganak di Senyor. Di Senyor, oh di Senyor, pinanganak di Senyor. Señor, sa kabataan kini. Di Senyor, Señor, for all young people kini. di Senyor, Señor, for National Youth Day kini. di Senyor, Señor, success of NYD kini. di Senyor, Señor, for the delegates kini. di Senyor, Señor, for their well-being kini. di Senyor. Oh di Senyor, pinanganak di Senyor. Di Senyor, oh di Senyor, pinanganak di Senyor. Señor, no tenemos on delegates kini.
Senyores Santa Luzon delegates kini. Isang kita tumatakbo, itanggalan ang Senyor. Senyor, oh Senyor, itanggalan ang Senyor. Senyor, oh Senyor, itanggalan ang Senyor. Senyor from Manila delegates kini. Delegates kini. Senyor Eastern Visayas kini. Central Visayas delegates kini. Western Visayas delegates kini. Mindanao delegates kini. Senyor, itanggalan ang Senyor. Senyor, oh Senyor, itanggalan ang Senyor. Senyor for the volunteers kini. Senyor for the organizers kini. Senyor for committees kini. Senyor for all committees kini. Senyor for benefactors kini. Senyor city kini. Senyor, itanggalan ang Senyor. Senyor, oh Senyor, itanggalan ang Senyor. Senyor for NYD host kini. Senyor Cebu Archbishop kini. Senyor for foster families kini. Senyor for local governments kini. Senyor for security forces kini. Senyor for first responders kini. Senyor, itanggalan ang Senyor. Senyor, oh Senyor, itanggalan ang Senyor. Let us pray. The song to you who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and shall be open unto you. Give we beseech you to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with all our heart, in word and word, and let us cease from showing forth your praise. Make us, the Lord, to have perpetual fear and love of your holy name, who you never fail to govern them, whom you do solemnly establish in your love. Through Jesus Christ our Lord. Amen. At this point, we're now going to have the final blessing to close our traditional religious synagogue, this opening Mass for National Youth Day 2019. We're asking our beloved Father Raul of the Order of St. Augustine to impart the final blessing. The Lord be with you. And Almighty and merciful, loving God, grant our obligations and bless all of you, most especially the delegates, ministers, organizers, volunteers of the National Youth Day 2019 here in Cebu, and all your families and loved ones. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Viva! Viva Señor! Viva!